Hello, hello, alung ming kla ba. Tuni cu mak lai. Tuni ka live ding mi okay. Minung panga hrawng tal vun si salam cu ka vun thawk lai. Ngai o, ngai o, five people. Five people needed. Minung panga tal cu vun si law ka vun thawk colh lai. Vai ah tuanbia a biapi mi kan chim hna lai. Comment ah khan dothlennak kong rak chim lan ti ca khan. Ok, tet la cia ba rak kai law panga an si cun ka vun chim lai i a biapi mi Kawlram tuanbia i theih biapi taktak mi ka vun chim lai maw? Maka kha comment ah khan um mi si ca khan ka tlangtar tu kha tlawmpal te lawng ka chim lai na mi khan law lawng in ze Hebrew te pawl kong caan sau tam tuk kan chim ah khan cun a pa mi tlawmpal te kha cu voi ah tlawmpal te ka let ṭhan. Ka bia si caah khan tlawmpal te cu ka langhter lai na a biapi deuhmi tu ka rak chim lai. E atu hi 12 le thum ruk tawi deuh in tutan cu caan ka lak lai. Ni pakhatnak ah media lei ah khan connection zong si thilri zong si chambau mi tam ngai e caan caan ahcun kei hi thilri hi a ṭhami ka neih lo lengah a rawkmi lawng ka remh thiam ka ngeihmi pawl kha ka hman thiam lo zong si men lai a ruang zong khan si vun ka thei thiam ve u law. Si cun tu zanlei ka chim dingmi cu atu hi kan hmuhmi AA do ding ahcun kan tei le lo timi kha Falam pa kha de si cu ka vun theih ti lo. An min zong khi kaa cinken hna lo biapi in kei cu a minung ah khan ka buai lo i an policy khan buaimi ka si caah khan kan vun zoh hna lai i mah pa chimmi le cun Hebrew chimmi mah cucun tlawmpal sermon ka vun tuah dih hnu ah khan Kawlram chung tun a biapi taktakmi pawl ka vun chim lai maw? Hi pa he chimmi kan vun ngai hmasa hna lai. Kan nungak ta bang te ka rel i Lasu khuasung i um zat lawng si cu kan um. Ting ting thum lawng si cu kan um thlang raltlan ding. Cu ruangah kan Laitlang ah AA thawn kapawk ding ti vek tla cu a rel i rel lo ding. Kan kapawk maw asilole kanmah le kanmah kan kapawk Brotherhood le CC maw asilole kanmah nuaisu tete kan kapawk sisela kan nu le pa kan unau kan mipi pawl kha an um ngam lo ding an tlan thlu ding i Laitlang khi hlunghlai zuk lo. Ka sia sia ci pa nih vun chan hnik cu um rih seh. Zo mano mi pa hi AA a ṭihnak kong a chim. Vui tampi si atu ah a vun chim ṭhanmi hi a vui hnihnak si zeidah chim ṭhan rih ti cun AA hi kan ka hna si cun atu hi Lasu bantuk kha an si Lasu Kukat MNDA nih a tingmi bantuk kha an si ti. Hi bantuk ruang hin Laimi tampi zong an vaivuanhnak si. Hi bantuk pawl nih hin an ṭih tuk rumro ca khan AA kha doh phun an ruat ti lo ralhrang cozah nakin an ṭih deuh, an upat deuh, an bochan deuh. Mah ruang khan mah le mah tiang zong i zumh ngamnak bochannak tiang ngei loin an umnak kha si. AA a ṭih tuknak le uar tuknak le tuk khawh ngam awk an si lonak kha vui tampi chim a popular tukmi si ca khan ka vun langhtermi si. Hihi a taktak ti cun Kawl ralhrang cozah i wardah phiatmi kan ralchia dihlak in mah le mah thazaang le zumh ngamnak le thinlung ngei ti lo a kan tuahmi aa mihmi bak si. Hi a min theimi nan nan um ma um lo dik. Kan nungzang ta balte ka rel i Lasu. Pa hi nan theih men ko le kei cu an min te pawl kha ka thei lem hna lo zei ruang ti cun anmah minung hi ka sei vun sa hna lo. Sinain te ni hna pawl i an CB pawl an policy le vei tu kha ka sei vun sa mi si a minung kha ka sei vun sa hna lo. Cun a khua ti cun kei cu pengtlang cu ka chim lo nan khua chila khua chim a hauhnak cu CB pawl nih an humhak mi khua Falam peng khua zei maw Hualngo ma zei maw timi kha cu a um. I anmah bantuk minung ah khan ka buaimi si loin hi bantuk lungput hi vun tuak law Lasu hi Kukat MNDA nih a tingmi bantuk khan si AA cu ti si cun biahalnak pakhat ka tuah lai mah pa hi. Asicun AA nih khin Sittwe ummi Dakasa sakhan zong la rih lo, Anmiu ummi Tansithan a cheu zong la rih lo zeitin rak ka hal piak teo comment ah zeiruang ti cun a popular tuk hi bantuk hi Facebook hi zelo ah a kai tuk ca khan zapi nih khan a si ke hen cu zei zei ti khan mah ruang khin dok e cu ral kan i ser hna cun ti khan zapi nih khan a ralchiami le CB lei pawl thazaang laknak si. Mi tam tuk nih an zohmi si. Cucaah cun hi pa hi biahal ka duhmi cu AA cu mah tluk i a ṭih si ahcun atu khi AA nih sittuaimi Daka sa sakhan la rih lo maw? Okay, Daka sa sakhan na thei ma thei lo dik. A va thei bel ma thei bel lo dik maw? Daka sa sakhan la rih lo. Sicun an mi i transit than ah a la rih lo. Okay, mah pahnih lawng a dang i let au khan pawl kha cu vum seh. Me khi khi let au khan lawng khi AA nih aa za rih. Mah cun ma Lasu bantuk si Laimi vialte nih kan ting ahcun ti ma ca khan na ko. Atu CNDF te pawl zong nih khin Falam khi lak lai ding khi vui za hra statement an chuah tu tiang an tawk ngam lo cu. Ma ca khan vei zong nih a chimmi cu annih cu CNAF lawng an ngamh hna, ralhrang cozah cu an ngamh bak hna lo a timi kha si cu. Okay, maka pakhat ve si ko cang seh, mi kong cu a tlai asinate khan a biapi tuk ve mi si ca khan ka vun langhter. A ruang cu miphun dang sining mi minthang ṭih tuk uar tuk le a zei ruru hranghrang in zei thei loin kha bantuk zuanhnawhmi nih khan mah le mah rawhralhnak le ṭumchuknak a chuahter caah khan zapi nih hi kong he pehtlai in kan i fian ding ah ka duh. E cun kain second tulio minta minthan duh takmi kan unaupa kan vun ngai rih hna lai. Kan pu Lian Hmung Daniel Sakhong nih a ṭialmi keimah kong khi kan zoh tikah comment a chiahru i a pemi hna an tam taktak khi. Sile amah ka i comment pemi hna khi 200 le atu tiang ah hi cu 240 an si minung mu. Okay, maka ko sa Zeihmanh si lomi keimah kong ah khan video i chia le ve kha ro ca khan tikhin simple in ka tuah la. Keimah kong lila hna i Hi ka zeitin dah tuah ti cun kan pu Daniel Sakhong nih te naite Daniel Sakhong nih Salai Hebrew hi pasal ṭha a si tiin a ṭial a uarnak kong a ṭial. Hi kong he pehtlai in a khuaruahharmi zong an tam ngai, a laumi zong an tam ngai. Zei ruangah ti cun Hebrew sining kan theih ko lio ah hi bantuk a vun chuahmi kha zeitin dah si hnga tiah an khuaruahhar ngai. Hi ka hin amah Salai Hebrew zong nih a timi cu Daniel Sakhong nih ca a ṭialmi kha a vun chimmi khi si. Daniel Sakhong nih ca a ṭialmi a khuaruahharnak kong kha vun chim i vai ah university zongah a kaimi si timi te hna kha vun chim tikah khan zeitindah ti ti cun ah kei cu university zong ka kai le sifak tukmi kan si kan sifah tuk ca ruah einak pakan hmanh kan nei lo kheng in kan ei ti cu kha a beng a tel cang cu mu kan sifah tuk ca rawl einak pakan hmanh kan nei lo kheng bak in rawl kan ei vun ti kan sifah tuk ca puan thot awk hmanh kan nei lo babu cawng kan i thot a vun ti cu Be-eng le bene le beki kha a thlaih ta. Chim duhmi cu hika hin Pu Daniel Sakhong nih khin Pinyata papa fimnak in ma a ti asiloah a lemnak ma si ma a hi uarnak taktak cu va um rih ko seh. Sihmanhsehlaw hika hin aa lawmh ahcun lawmh ding, aa lawmh lo cun lawmh lo ding a si natein kan si a fah tuk caah hin rawl einak pakan hmanh kan nei lo, kheng bak in kan ei. Kan sifah tuk caah puan thot awk hmanh kan nei lo, babu cawng kan i thonh tiah biaki biani kha vun tuah mah dih hnu zeidah tuah ti cun riat riat lio yi khin lio ah inn sing thong nga kha ka tla ti mah ka zawn te ka vun chim ta lai. Hi dothlennak zong a si zei paoh zong a si seh Zei bantuk dah kan rak si bel tinak ah atu zeidah kan si ti kha biapi. Cun hi kong he pehtlai in hlan lio ah kan ram le kan miphun caah nunnak a pemi hna cu upat an tlak i atu an um ti lo tuanbia ṭha in a dong. Sihmanhsehlaw si cun hi bantuk kong he pehtlai tu ah Ngun Cung Lian te hna khi tah hlan lio cun Sian Sian Tauh minthang an si tu ah kan herh hna ma cu ruang cun hlan lio zeidah kan si timi na atu ah zeidah kan si ti kha a biapi deuh mi si. Dawtnak le Chin le Chin Chinram le Chin miphun ca dawtnak he an caan an dihtermi kha cu tuanbia ṭha a si i si ṭung loin atu i kha bantuk tuanbia hnok an um ah khan cun zapi caah hlawknak le miaknak um a timi kha vun chim ka duhmi si. Mah pahnih video hi zeiruang dah a hlei in upload tuah ka duh ti cun atu lio lawlaw si a lar tukmi si. CB lei Falam lei kan unau le AA lei ṭangṭi phu hna nih atu i Falam pa chimmi kha biatak tuk in thazaang laknak ah an hman cu a pahnihnak ah Hebrew Naitan i Pu Daniel Sakhong nih Hebrew a conglawmhnak ca a ṭialmi khi zapi in khuaruahhar ngai. Ku Chinmi hna Yakhain tamain cawng ku the the wu mati ve yan Yakhain mungti phu ṭwe Chin tawng ku Siyung wada mante ni Yakhain tamain ku le lava okay Yakhain tamain suin mati ra sin chano ku la me ba lo pyo chin no ကျွန်တော်ပြောတဲ့သမိုင်းထဲမှာ နင်မသိတဲ့ဟာ မရှင်းလင်းတဲ့ဟာတွေ မေးပါ။ ရခိုင်ဆိုတာက ကျွန်တော်တို့ချင်းတွေနဲ့ အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံ တိုင်းရင်းသားချင်းချင်းပါ။ ချင်းနဲ့ရခိုင်ကို မှိုင်းမတိုက်ပါဘူး။ ရခိုင်တွေက AA တွေက မနေတတ်လို့ ချင်းပြည်မှာ သောင်းကျန်းတာတွေ လုယက်တာတွေ ခိုးယူတာတွေကို ကျွန်တော်တို့ပြောတာဖြစ်ပါတယ်။ ရခိုင်တွေလည်း မှိုင်းမတိုက်ပါဘူး၊ မမုန်းပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ AA စစ်တပ်တချို့က သောင်းကျန်းပြီးတော့ လုယက်ပြီးတော့ ခိုးယူပြီးတော့ ချင်းပြည်ကို လုယက်ချင်လို့ ကျွန်တော်ပြောတာပါ။ အခု လောလောဆယ်မှာ ရခိုင်ပြည်မှာ ရိုဟင်ဂျာနဲ့ အသေးအတန်ဖြစ်နေတယ်။ ရိုဟင်ဂျာတွေက ရခိုင်ပြည်ကို လုချင်နေတာကို သတိထားမိပါ။ ကျွန်တော်တို့ချင်းတွေက ရခိုင်ပြည်ကို ဘယ်တော့အခါမှ စိတ်လည်းမဝင်စားပါဘူး။ လုလည်းမလုချင်ပါဘူး။ စိတ်လည်းမကူးပါဘူးလို့ Arakan အိပ်မက် အကောင်အထည်ဖို့က Arakan ပြည်နယ်မှာရှိနေတဲ့ အခုလက်ရှိက ရိုဟင်ဂျာအရေးကို အရင်ဖြေရှင်းပေးပါနော်။ ရိုဟင်ဂျာနဲ့ရခိုင်က 1940 နှစ်ကနဲ့စပြီးတော့ ကမ္ဘာနဲ့သမိုင်းချီပြီးတော့ ပြဿနာဖြစ်တဲ့ 2019 နှစ် အောက်တိုဘာလမှာဆိုရင် အကြီးအကျယ် ကမ္ဘာကုလသမဂ္ဂအထိ ရောက်နေတယ်နော်။ မသိရင် ကျွန်တော်ကိုလာမေး။ ခင်ဗျားတို့ရဲ့ ဘုရင်ဖြစ်တဲ့ မင်းစံဝင်းက ဗမာကုန်းဘောင်ခေတ်မှာ သိမ်းပြီလေ။ ဆိုတော့ ရခိုင်ပြည်ကို မြန်မာကသိမ်းတော့ ရခိုင်ပြည်ကို မြန်မာဘုရင်ကသိမ်းပြီးနောက်ပိုင်းမှာ အင်္ဂလိပ်တွေက မြန်မာပြည်ကိုသိမ်းတယ်။ အဲ့ဒီမြန်မာပြည်က အုပ်ချုပ်တဲ့ ရခိုင်ပြည်နဲ့ မြန်မာပြည်ကို အင်္ဂလိပ်တွေက ဝင်လာပြီးတော့ မြန်မာပြည်ကိုသိမ်းတဲ့အခါမှာ အင်္ဂလိပ်စစ်ကနဲ့ မြန်မာတွေက ဆုံးတဲ့အတွက်ကြောင့် ရခိုင်ပြည်နဲ့ တနင်္သာရီနဲ့ အာသံနဲ့ မဏိပူကို အင်္ဂလိပ်တွေကို ပေးခဲ့ပြီလေ။ ဆိုလိုတာက သမိုင်းဆိုတာ မသိရင် ကျွန်တော်ကိုလာမေးနော်။ ယူယူလည်းပဲ ပြောချင်တယ်နော်။ အဲ သမိုင်းမသိရင် လာမေး၊ ဒီမှာ ဖြေပေးမယ်။ ရခိုင်လူမျိုး ခုနှစ်မျိုးထဲမှာ ပြီးတော့ ရခိုင်ရဲ့ ဟိုဥစ္စာပေါ့ ဘုရင်ခေတ် ဒညဝတီ ပထမဒညဝတီ ဒုတိယဒညဝတီ ဘယ်နာခုနှစ်မှာစပြီးတော့ ဘယ်မှာဆုံးတယ်လဲဆိုတာတွေမှအစပေါ့။ အဲ့လိုပဲ ဖြေချင်ပါတယ်နော်။ သမိုင်းမသိရင် လာမေး။ ကျွန်တော်တို့က အဖြစ်အပျက်ကို ပြောနေတာပါနော်။ အာ မိုင်းတိုက်တာလည်း မဟုတ်ဘူး။ ပုတ်ခတ်လောင်ပြောင် သရော်စော်ကားတာလည်း မဟုတ်ဘူး။ တိုင်းရင်းသားအချင်းချင်းမလို့ ကျွန်တော်တို့က အခုထိ သည်းခံပြီးတော့ ပြောပေးနေတာတော့မှ ကျေးဇူးတင်ရအောင်ပါနော်။ အဲ့လိုဆိုရင်တော့ လူကြီးဆိုရင်တော့ လူကြီးက ရှက်တင်ရယ်တယ်တဲ့၊ ကလေးက ရှက်တင်ငိုတယ်တဲ့။ အခု ရယ်နေဗလား။ Okay နော်။ လူကြီးက ရှက်တင်ရယ်တယ်တဲ့။ Okay si cun mah vial khi siseh law, ka chimmi pawl khi pakhat le pakhat dohnak kha a lo i Salai Hebrew kha Pu Daniel Sakhong nih a conglawmhnak a chimmi kha an khuaruahhar tuk ca khan tlawmpal kha react tuah lo awk a ṭha lo. Cucaah cun amah nih kha kong he pehtlai a vun tuahmi cu sifak te kan si, cathiam zong ka si lo, kan sifah tuk ca ruah einak pakan hmanh kan nei lo, kheng bak kan eimi kan si. Kan sifah tuk ca puan thut awk hmanh kan nei lo i babu cawng bak aa thotmi kan si tiah bia-eng in a vun ṭhuat ko khah. Cun hlanlio a sining kha vun chim. Hi kong he pehtlai tu ka chim bantukin minung cu social media zong a si ko, zei paoh a si ko, na nupi na pasal ca zongah hlanlio zeitluk na ṭhat zongah hlanlio zei bantuk na si zong tuanbia chia na dongh le atu ah na nupi ca na pasal ca zeihmanh na si ti lo, ral na si, ṭhahnemtu na si ti lo, na unau ca misual na si ahcun cucu pokpalawng si ko. Cu ve bantukin Ngun Cung Lian te pawl zong hlan lio ah minthang le uarmi an si. Sihmanhsehlaw an tlau i tu ralhrang lei nih kom i kha bantuk kha kan herh hna lo cu. Salai Hebru cu Pu Daniel Sakhong nih zeitluk in a herh le uar zongah atu ah kan herh lo cu. Cun atu i Falam pa nih chimmi kha AA kan doh ahcun vei lasu hi vei bantuk si timi hna kha ningzak si cu. Asi cun AA nih cun AA nih cun sittui Dakasa sakhan le aa nih tan sithan ah cheu khi a mawi rih lo cu mah tluk tiang a ṭhawn ahcun hi a mawi lo tong lo. Zei ruangah cun video tam tuk ah kai mi hi. Nga tik khan Yakhain kha an ṭih tuk an uar tuk i CB pawl le AA plus CB pawl nih thazaang laknak an hman tam tuk video kai ca khan ka kha kei cu hlohthlau ka duh cang ka chim si okay vei pa ca he ka vun let lai me cu cun kawl tamai na khan kan vun kiar hna la mu biapi tuk ne tu cu wei ku chin min pasat ka AA ko ti ching long among saka pio ne ya chin ha ရခိုင်တမျိုးသားလုံးကို ချင်းတွေက အမုန်းပွားအောင် ဝါဒဖြန့်နေပါ ဝါဒဖြန့်နေတာလား မီဇိုရမ်လိုင်းကြောင်းကို ဘာကြောင့် ပိတ်ထားရတယ်လဲ လူသားချင်းစာနာပါလား အေးအဲ့ဒါကို ကျွန်တော် ပြန်ဖြေပေးဦးမယ်နော် ဘာကြောင့် မီဇိုရမ်လိုင်းကြောင်းကို ပိတ်တာလဲဆိုရင် AA စစ်တပ်တွေရဲ့ လုပ်ရပ်တွေကြောင့်ပေါ့ AA စစ်တပ်တွေက သူတို့ရဲ့ လုပ်ရပ်တွေက မကောင်းလို့ နေရာတကာမှာ ချိလိုက်ပါပြီးတော့ မကျုံချင်ဘူး လူမျိုးအိမ်ရှိမချိပါ လူမျိုးအိမ်နောက်မချိပါ တွတ်တွတ်လာလာလောက်လို့မရအောင် ရခိုင်ကို မမုန်းဘူး AA စစ်တပ်တွေ ချင်းပြည်မှာ တောင်းကျနေတဲ့သူတွေကို ကျွန်တော်တို့ ပြောတာဖြစ်ပါတယ်နော် လူလည်း မမုန်းဘူး ဒီမှာလည်း ကျွန်တော် ရခိုင်တွေ သူငယ်ချင်းရှိတယ် ပြီးတော့ အတိတွေလည်း အများကြီးရှိတယ်နော် ဆိုလိုတာက တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်ကို အမည်ခံပြီးတော့ တော်လှန်ရေးလုပ်ပြီးတော့ တိုင်းရင်းသားအချင်းချင်းပေါ်မှာ အဖိနှိပ်ခံ လူသားလူတန်းစားပေါ်မှာ အနိုင်ကျင့်တာတွေ တောင်းကျမ်းတာတွေ သူတို့ကို ကြိုက်တယ်လို့လုပ်တာတွေက ဒါတွေက လူမဆန်တဲ့လုပ်ရပ်တွေ ဘူးချက်ထွန်းမြင့်နိုင်ကိုယ်တိုင်ပြောတယ်လေ ဖိနှိပ်ခံလူသားချင်းတူတူ လွတ်မြောက်အောင် ကြိုးစားပေးမယ်ဆိုတဲ့ဟာ ဘယ်မှာလဲ အဲ့ဒီတွေ့ကြောင့် ဒီ AA စစ်တပ်တွေအကြောင်းပဲ ပြောတာပေါ့နော် မင်းကူလည်း ငါမသိဘူး မုန်းလည်းမမုန်းဘူး ချစ်လည်းမချစ်ပါဘူး စိတ်လည်းမဝင်စားပါဘူး ဒါပေမဲ့ AA တပ်တော်တွေက ချင်းပြည်တနေရာမှာ တော်တော်လေး သူတို့က တောင်းကျမ်းနေလို့ အဲ့ဒီဟာတွေက ဒါမကဘူးနော် international မှာ သူတို့ရဲ့ IHL ဆိုတဲ့ဟာ international humanitarian law လည်း ချိုးဖောက်နေပြီ AA တပ်တွေက ပြီးတော့ Geneva Convention ဆိုတဲ့ဟာလည်း ချိုးဖောက်နေပြီ သူတို့ဟာ သူတို့ အရင်အသွေးအရင်ချင်းမပြီးတဲ့ဟာကို ပြတ်သားတယ် ပြီးတော့ သူတို့က မြန်မာပြည်က တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်ထဲမှာ လူစုလူမိတ်ဖြစ်ကြောင်းကို သူတို့ဟာ သူတို့ ပြတ်သားတာဖြစ်ပါတယ် AA တပ်တော်တွေက ရခိုင်ကို ပြောတာမဟုတ်ဘူး AA တပ်တော် တော်လှန်ရေးကို အကြောင်းပြုပြီးတော့ လက်နက်ကိုင်ပြီးတော့ အင်အားနဲ့ ပြည်သူလူထုကို ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်ချင်တဲ့ တောင်းကျမ်းတဲ့ AA တပ်တော် လက်အားတွေ လက်ဓာတ်တွေအကြောင်းကို ပြောတာပါနော် ခင်ဗျားကိုလည်း ကျွန်တော်မသိဘူး စိတ်လည်းမဝင်စားဘူး မုန်းလည်းမမုန်းဘူး ချစ်လည်းမချစ်ဘူး ဒါပေမဲ့ AA တွေရဲ့လုပ်ရပ်ကို ပြောရမှာ ကျွန်တော်တို့ပြောတာမကဘူး international ပြောထားတယ်နော် မပူပါနဲ့ ကျွန်တော်တို့ တက်တယ်ရှိတယ်။ အခုနကျွန်တော်ပြောသလိုမသိရင်လာမယ်တမိုင်းတွေလည်းရှိတယ်ဒီမှာဘယ်မှာလဲပြောအောင်မနော်ကျွန်တော်တို့ချင်းတွေကပြောတာမဟုတ်ဘူးကဘာတိကုလသမဂ္ဂအထိသူတို့ကပြောနေပြီနော်ကျွန်တော်တို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးနော်စိတ်မပူနဲ့ကြောက်လည်းမကြောက်နဲ့ international court မှာ AA ရဲ့အလောက်ရက်ကရှိပြီးသားဒီမှာလဲအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဝါဒတဲ့တာမိုင်းတဲ့တာမဟုတ်ဘူးအခုနပြပြကျွန်တော်ဗီဒီယိုကိုဆက်လက်ပြီးတော့ကြည့်ပြီးကြည့်ပေးပါအားပေးပါ AA တက်တော်တွေရဲ့ရိုဟင်ဂျာပေါ်မှာသူတို့လောက်ရက်တွေကိုအကုန်လုံးကဘာတိတိုင်းတိပီတိဖြစ်နေပြီနော် Okay ဒါပဲမပြန်တော့ဘူးတခြားတော့ဆိုတော့ atu hi ka chim ding mi cu a si cun voi ah kan kal hna la. Atu hi tuzan lei ka live lai ka timi khan comment a ummi cu dothlennak tuanbia tu rak kan chim law ti kaa lawm ngai ṭha ngai. Kha ka kong ha pehtlai in kaan fiang tein langhter ka duhmi cu Kawlram tuanbia ah hin Myanmar Socialist Lansing Party hei ti tuk tek khan a si i U Tan Ayi Khin khan tongka zakua 70 kum nga ma dih hnu in a vun kal thluahmah i 80 lio ah khan KIO KIA zong ah khan buainak fakpi um cu dih hnu ah a lei in riat thum ah riat thum October ni kua Kawlram ah Chitci in khual rak tlawngmi Tawng Korea i Tamara Chan Wun kha Kawlram cozah he tonnak an nei Rangoon ah cucu Azani kong rui bong khuai lo cian hmuh paw pau khe pi te bom an rak puah. Korea vuanci kha bom an puah i minung 19 an thi 46 hma an pu. Atu i ka chim dingmi hi Kawlram pi ah a biapi bikmi tamain zapi nih chim lomi si. Thongkhat zakua riatthum October ni kua Tawng Korea Tamara Chan Yun kha Kawlram ah a rak rai chih ci ca mah ahcun Kawlram mi nih bom an puah i minung 19 an thi liruk hma an pu an pu. Mah tikah Ne Win nih Thohhlan yi kha va au cawl hna mah lio thohhlan yi kha awng ku si. Ka chim cang nang Kawlram tuanbia a biapi bikmi a thei lomi ca mithar tete khan um ca. Awng ku si i Ne Win nih a zoh i a chuah. A chuah i atu Khin Ngiuh kha a vun khanh. Mah tikah riat thum ah Khin Ngiuh kha thohhlan yi a vun khanh tikah riat riat ah khan cun Khin Ngiuh kha a yi pa a ya ya a cian taktak mi khawng so a ngan bik sang. Mah tikah thohhlan yi chan ah khan zeitluk in dah Kawlram ah an cianh. Minung a bu zong an um kho si lo. Kawlram chung khin thimfang hmanh tla selaw zapi nih kan theih khawh lai. Khi tluk tiang khin kan dai. Kaih kip an check i kaih vialte khan thohhlan yi kha a lar in lak cu ruangah thohhlan yi ṭatta nih palek bo thum cu chet tur in a bek zongah palek pawl cu kaa khat min holh ngam lo. Cu ruangah cun Kawlram palek vialte zong khi thohhlan yi pawl an ṭih tuk hna caah an i bek lamang ni bek lamang Kawlram thohhlan yi sen ngei lo pawl nih Ṭape ah an man an man an man man na a hnu ah phungphai le mumal le law le upade um loin Kawl palek vialte cu ralhrang tangah an i beknak si. A taktak cun Kawl palek nih khin ralkap khi an sual pal cun tlaih thongtlak ding a simi kha ralkap nih palek an tlaih hna thongthlak hna cu tuak u. Khakha zei can si Khin Ngiu Mah ka kan aa thawk riat riat ah Khin Ngiu kha hi pa ye yo si fak tak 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 hrem dih na an nok dih na ma khan Kawl minung thong thum an thi record a um. Cucu thong thum cu a hlei in Kawlram a lai a si cu Kawl miphun deuh si tlangcung mi cun tlawm taktak ma khin cun taktak ti cun tlangcung min tlawm tuk cang ma hin Kawl mi hi deuh in simi thong thum ah hin Hi riat riat ti te paih hmo ah hin fak taktak in hremnak an tuah. Ruang ti cun Khin Ngi tactic si. Khin Ngi cu lau dihlak in, con dihlak in, kim dihlak in, ngong dihlak in hrem i tlerh kha si. Cucu a kalpi mi si. Cu ruangah cun pei riat riat hnu in Kawlram sining vialte khi Kawlram mipi kan kim dih, kan con dih, kan lau dih mi khi thil tam tuk a rak i thlennak khi si cu. Mah tikah Thongkhat zakua rih riat riat sarih maw riat sarih ah khan tangka an thah ruang khan si a biapi riat riat buainak hi mu. Riat nga siseh cun thongkhat zakua riat sarih September thla khan tangka kha Ne Win nih thah a hlei in kha khan aa thawk i riat riat ah khan buainak um i mi hi Kawlram phaisa an thahmi kong he pehtlai in thongkhat zakua riat sarih September ni nga khan 20 ngacha thum nga ri ngacha ti khan a thah. A hlei in a fawinak in phaisa thah ah khan buainak ummi khan si. Cu dih hnu ah riat ruk, cu dih hnu ah riat sarih. Hi a biapi ka chim duhmi cu zei dah si ti cun Kawlram buainak hin khin ngiuh khi a biapi si. Hi Khin Ngiuh le Ne Win a fawinak in mu. Ne Win nih tangka a thah ruangah Khin Ngiuh nih riat riat ah biatak tein mi a hrem i Khin Ngiuh cu Ne Win tape a si i cu ruangah cun Kawlram tamain ah khin minung thongthum an thahnak hi riat riat ah khin tamain ah ummi si. A taktak ti cun Kawl miphun khi zaangfak tuk an si. Mah khin ṭaihita kan i tel lem lo cu. Comment chikat te ka vun rel lai maw mah pa he. U Chin Ming ka Yakhan tan ku ti ni re sui Yakhan me the ma. Mataya mataya khu ne chi la le lu la nua re မပြန်တော့ဘူးနော်ဟိုဥစ္စာတွေရခိုင်တမိုင်းကိုအရင်လေ့လာအောင်ရခိုင်တမိုင်းမသိဘဲနဲ့တော့ဟိုမပြောမိပါနဲ့နော်မသိလာမင်းတမိုင်းကိုပြောပေးမယ်ရခိုင်နဲ့ချင်းကအိမ်နီးချင်းကောင်းတွေဒါပေမဲ့ရခိုင်တပ်တော်လက်နက်ကိုင်ပြီးတော့အင်အားကိုတုံးပြီးပြီးတော့ပြည်သူလူထုပေါ်မှာအာတောင်းကျမ်းတာတွေဖိနှိပ်တာတွေကတိုင်းတိပီတိမဟုတ်ဘူးအာကဘာလုံးဆိုင်ရာ UN အထိတိနေပြီနော်အဲ့ဒါကိုဖုံးကွယ်နိုင်တယ်လို့ဖုံးကွယ်ထားမဖုံးကွယ်နိုင်လဲပြောင်ပြောဖို့နော်အေးသူဇန်လေကချင်ဒူမီချိုကိုရမခင်အာ a fawinak in zeizong vialte khi mui lak an cheh niu vialte kha ma cha cun Kawlram tuanbia ah ralhrang TV le channel lawnglawng kha an thlah i pitu lutu pawl thil dang pawl kha zeitik hmanh ah an thlah lo caah Kawl ralhrang cozah tuahsernak le atu khin ngi te pawl tuahsernak kha kan thei lo. Cu ruangah sau tuk kha kan hrem. Cu vialte cu anmah nih ram saupi uk khawhnak te le pen khawhnak dingah an duhmi si. Cucu an kalpi. Cu ruangah cun saupi zong kha a kan uk khawh, a kan pen khawhmi si. I cinken awkah a herhmi cu Ne Win nih phaisa a thah ruangah a si. Cucu phaisa a thah hlan ah a biapimi zeidah si ti riat thum i Tawngku le Tamara Kawlram i chichi a rak tlawn i bom an rak puah hna ruangah minung 19 an thi i liruk hma an put ruangah Khin Nyuh kha ṭhohhlan yi an rak chiah. Cu tikah riat riat ahcun Khin Nyuh kha ṭhohhlan yi a sang bik a si i cu ruangah Kawlrampi riat riat hnu in Khin Nyuh nih a hruai i thonghnih kum thonghnih kum li tiang kha karlak ah khan ngingchian yi tam tuk a pek hna. Wa te, Kukan te, Mangla te vui tam tuk a chim cang. Cucaah cun Kawlram i ṭiakhain bik pawl khi a zei set a zei ruang bik ah dah si timi khi kei cu ka nolh lengmang mi si. Tuanbia hi a rel a nuam tuk. Okay, mah vial khi siseh ka dang kan vun kal than lai. Si cun Yakhain ram kan vun zoh than lai. Yakhain ram khi Makuai nih a vel. Makuai nih a vel i Kawlram chungah khin Letnet sehzung timi ralhrang nih 25 letnet sehzung an sernak hi an chiah i letnet ci tuahnak a phunphun mi cu chungah cun Makuai ah khin a tam bik an chiah. Letnet sehzung an chiahmi chung khin Makuai tain le Makuai ah khin Anomyo tain sit than ah an chiah i cu dih hnu ahcun A hnulei khin a le pain tan sit than na nih khin a ceh a fawinak in a le pain tan sit than na le ano pain tan sit than na nih khin a ceh i Yakhain ram khi Kawl ralhrang sakhan a nganmi le letnetci sernak nih khin a ceh i mah pawng ahcun tapmah siseh si um paku ah khin tatmah taya taya ti um cun makuai ah khin tamah ti tong khun um i khikhi makuai tan velchum khi Yakhain ram velchum a si. Khikhi pin i Yakhain ram pin khi cu Bangladesh a si. Chim duhmi cu Yakhain ram hi a fawi te bak lomi khi si. Ralkap nih letnat ci sernak le ralkap sakhan in a kulhmi si. Cu ruangah cun atu i Falam pa chimmi kha a theih lo tuk ca si rak chim te u. A theih lo tuk ca si. Rak thei selaw kha pawl kha a chim ngam lai lo. Amah zong kha rak hal te a min kha ka thei lo. Zei ruangah ti cun Yakhai nih khin Yakhai nih khin Lasu hi MNDA bantuk a si si ahcun an miuh i Tainsit than ah khi a tuk khawh cang lai. Cun Sittwe Dahkasa sakhan khi cu va um rih seh. Khi men khi a tuk khawh lo khin cun wada phian sawsawh si an ruahnak suan au men si. A ruahnak suah au mi kha kei cu ka doh mi cu si. Siseh comment ka vun check lai mah vialte siseh law neka cun zeimaw theihtlei ka timi te kha ka vun i manh rih lo. Form chung i thifot hman ning kha computer ca cun ka tuah dih cang. Keimah tein thifot hman ning kha ka hawipa nih iPhone ah fawi tein a ka chimhmi ma cu dih hnu ahcun atu lio i Google Translate he Laimi nih kan ṭialmi khi accept ti lomi um kha Google nih translate tuah khawh lo ding in Laica ṭial ning tlawmpal te ka rak langhter te le kaa manh deuh in kha kaa tim nain kaa manh deuh rih lo. A biapi tuk ka channel thazaang a ka pe tawnmi nan zapi cung kaa lawm i kei cu ka si khawh tawk keimah nih ka thiammi te kha chim khawh le puan khawh kaa zuam a hlei in mi video kha lak i keimah nih tuah bantuk theih bantuk tuahmi ka si lo cun meithal picture te hna khi tampi ka phawt lo. Hmailei belte cun ka profile hi picture ka thlen lai i zuk le zek pawl zong kha ka vun post pah te lai i tu lawlaw se khan cun kan ralkap hna nih an lakmi meithal te bom te pawl zong kha ka phawt lem lo a ruang cu kan biachimmi ah khin aa dawh lomi zong cu vum pah lai nain picture dawh lo biathurhnawm kha tu tiang ah khan cun chim lo kha kan i zuam ko. I kan ram ca cio ah khan kan chimmi si pakhat le pakhat pumpak hnorsuannak le huatnak chiatkhatnak ralsarnak um hrimhrim lo. Salai Dokhar khi zeitindah a si dirhmun? Ya Salai Dokhar cu annih pawl khi cu sayaci tuan duh phun khin Kawlram dothlennak khi game phun in kah aa timmi an si. A langhlat khin online khin ṭhut i game in control phun in kha bantuk kha a huak lo a ngah lo. Tuk bak tei bak an hau cu ruangah cun na ka halmi khi ṭha tuk. Jenny Lian Lian Hlawng na ka halmi kha ṭha tuk khi bantuk do kha tupul khi ICNCC a tangmi an si zei ruang dah an tan ti cu annih cu Aizawl hrawng i ti maw zei maw ah office ah ṭhut i a langlat in online meeting hna vun tuah bawmhnak a lu ba ngia kha lakphak ti hna vun din i sang ngai in kem kah phun in a ngah lo dothlennak ahcun kha bantuk kha a uak ti lo cu ruang cu atu ah khin CB le CC karlak hna khin diar phun hna kha aa tim nik phun um i kan ngaih ko hna kan theih ko hna an biachim an yin chin an mah tawk ni za sinatin an kalpi mi policy kha a hman a tlak ti lomi si a uak ti lomi khi pawl khi cu pumpak ca khi Kawl ralhrang cozah nih anmah pumpak ca an rak hmanmi tactic khi a sau tuk cang kha chan khi cu maca dok kei cu chan hlun kong kha tuanbia kha ka chim lengmang cu kha bantuk khan ralhrang cozah buci bule pawl nih khin an tuah an rum di an an ei ni the an an ka le an awnnak paw an rawn an rawng kho ti lo an fanu an fapa hna cu na ngan che khi crony ta the timi cu vawlei cung ramdang level a rummi crony ta the an si cu khi bantuk phun in tuah aa timmi pawl khi an si khi bantuk pawl khi cu an bia kha a zumh hrim khi zumh ding ding si lo ngaih tu ah khin cun bahu tu ṭah lei in kaa lak lai ti cun lak ding si na tein kanmah lei nih theih hngalhnak tampi kan neih lo cun pial sual a fawi te. Cucaah cun kanmah lei nih confident le Ngai hi a samat mi kan si hau. Kan samat lo cun bia tam deuh kan ngeih cun kan tlau ve sual lai. Ta cun ngai hi lei theih hngalhnak kan ngau cun Salai Cung Lian Thawng Chinmi kan dihlak nih na chimmi pawl hi theih a herh bakmi tete an si man to si ka lawm ve. Zei ruangah ti cun atu dokhar te pawl a fawinak ICNCC a tangmi pawl khi zeidah a thok ti cun dothlennak a vun si bak ah khan CNAF nih doh awk a ṭha rih lo. Zei ruangah ti cun NCS ah cheu Nationwide Ceasefire Agreement a min an thut tikah an zoh ko. Khakha buar ding a si lo. Zei ruangah ti cun vawleicung level in nangai upadi te an nei cio dih caah upadi an sihmanhsehlaw Min Aung Hlaing nih kha bantuk kha a buar dih tikah dothlennak an vun thawk tikah CDF pawl vialte zong PDF pawl lei cheukhat zong CNAF sinah an kal i training an si khawh tawk an bawmh hna kha tikah dohnak an vun tuah a fawinak in CNF nih kha dih hnu khan zeidah chuak ti cun kha si cun atu ICC ICNCC hin cun a si kho ti lo one command one budget in kal hnu lawng kan tei lai timi kha sisin an vun si next step ah an vun kal cang zei ruangah ti cun one command one budget in kan kal ahcun hitihin kan tei lai timi thar ah khan an vun kal i next step a kal cangmi khan nih cu ICNCC an an tang peng ICNCC cu a lang hla ti khi cabuai cung i biaruah le online hrawng ka si an i nuam tuk cu next step cu a har cang cu an huam ti lo ma kha ICNCC pawl i ummi pawl nih cun next step kha an huam ti lo lungre thei lu a lin cang lu a fak cang mah dih hnu ah zeidah next step a kai rih CC Chinland cozah tiang cu ruangah cun lampi a tangmi kha cu va tang cang ko hna seh kaltak ding in si cang ko kal kho lomi kha kan cawi hna kan thliar hna a hmun tiang kan dawh kan rawt khawh hna cun a ṭha kan dawh kan rawt khawh hna lo zong kaltak ding in si kana pawl kan i ri rawt ah khan cun kanmah ca lam ah Andre a si. Hi a donghnak bik ah chim ka duhmi cu Falam pa nih a chimmi kong he pehtlai in AA hi kan do kho lai lo bai nge timi kong he pehtlai in Yakhain ram khi a hrat tuk. Zei ruangah ti cun Kawlram chung i letnaci sehzung 25 i an sernak ah khin atu i Makuai ṭain ah khin a hlei in tam taktak an chiahmi si. A le pain ṭan si than na le a noh pain ṭan si than na nih a kar che i sehzung zong tampi in chiah tikah tamah 88 tamah 101 tamah 137 zong um cu dih hnu ah an myo ah khin ṭan si than na a um Sittwe myo ah khin Dakasa sakhan um ca khin a pin tuk khi men an mawi lo ahcun zeidah Lashu a tingmi kukot MNDAA bantuk an si timi cu lih bak si a ruahnak sawn ṭih thlorh ṭih uar thlorh uar kha a palh. Cun Salai Hebrew nih chimmi khi cu kan pu Sakhong nih zeitindah a ruahnak si cu ka thei lo. Tactic in ma idea in ma a lemnak ma si ma a ziaunak ma si ma thei hlah. Salai Hebrew cu pafim si Lai paza si CNA ṭanh bak mi si timi kha aa uar tuk natein a hnu ah Hebrew nih bia-eng a tenhmi cu kan sifah tuk ca rawl einak hmanh kan nei lo i rawl einak kheng hmanh kan nei lo pakan bak in rawl eimi kan si puan thut awk hmanh kan nei lo babu cawng ma aa thotmi kan si ti bia-eng a thlaih. Mah kha video pini kha a popular tuk ca zapi nih theithiam hna sih a ruang amah belte kan Pu Sakhong nih Salai Hebrew hi a lemnak ma si ma a ziaunak ma si ti cu kan thei lo sihmanhsehlaw zapi in khuaruahhar sihmanhsehlaw Hebrew nih cun a lehnak kha bia-eng aa tel cun Falam pa chimmi tu kha cu hruh tuk molh tuk theih lo tuk a si kha bantuk a thei lomi cu biahal awk ngai zong an tlak lo comment run rel la za seh mu na ka le e ka lawm MP ah a rak pemi ahcun Salai Dokhar le Salai Ah lungthlitum okay lungthlitum kha kan min chim ta lai lungthlitum ruah phu ngai an si tiah ka ruah a ruang cu ram le miphun ai se ka lawm dokhal hi cu a thangchiatnak um lo zei ruangah te cun a policy tu kha uar um ti lo si a lungthlitum nak kha cu a tlak lo mi zer si lungthlitum kha zei ruangah ti cun pumpak hi ka theih mi zong ka huat mi zong si lo na tein a step khi tam tuk ka theih cang Tahchunhnak an nih cu hlan lio zong zeidah tuah ti cun mi pakhat khat ka den cang hna lai ti cun tangka hna vun bawmh ta hmasa hna a hmai zer ahcun lak awk tlak lo in den dih cang hna lungthli tum zia cu ka theih tuk a zer tuk ca dawkaw caan tawi te cu MP tiang zong cu an vun cu cu cun Salai lungthli tum kong kha voi tampi ka chim Facebook i a min than ruangah Facebook min ta tuan ruangah Hakha hrawng upa pawl khi ceilak rak hleng ko hna member of parliament tiang an rak cuhter kha bantuk kha maca khin tamain khi kei cu ka duh ngai mi si tamain khi tam deuh in luh khi ka duh ngai mi si tamain kan zoh lo pawl cun kha bantuk mah ruangah cun pei Salai Lungthli Tum zong Facebook minta tuan ruang cun member of parliament tiang cuhter i Bu cheu cun min nai zong a hmurka te thlum tuk a thiam tuk ca cun Laimi nih cun thi ngam cun ur tuk hi CB pawl zong eh an vai vuan dih cang hi tuanbia theih hau cu zeitindah si lai timi kha Salai Lungthli Tum kha business si cu political si lo na ngai hi tama si lo business in ama tute ye tute cong a sipuai lu khawnak ding ah minung a kawl mi kha Laimi nih tampi nih kan thei lo. An thluak a ummi cu business si. Ramdawtnak le miphun ca si lo. Khakha maca hen kei ka kalpi mi khi Laimi cu a pawi i mi hlennak ah mi hmur par ah kan tlu kan tlu kho tuk. Zoh law media tampi zong an hmual pho thluahmah khi. An duah AN thangṭhat, an duah CB, CB an thangṭhat i CNF an thangchiat mi khi si minung an kawl cu kha tik kan vun uar ciammam kan vun uar ciammam hna i dirhmun an nei le nei lo cu a lang taktak cu. Kannih pawl cu a hramthawk tein CC CNAF Chinpi Chinland ca kan dir ko minung kan kawl lo. Maca khin mi dirhmun theih khawhnak ding cun a hram thawk a ko tho tein zeidah a kalpi mi si a tactic idea a policy khi kan tlaih khawh hau. Cucu theihnak ding ahcun tam deuh khin ca kan rel khawh lo zongah atu ahcun social media YouTube Facebook tampi information tha deuh mi khi zoh khawh le kawl khawh kha kan i zuam hau. Maca cu pe cu ka chim lengmang cu Kawl nih hin new hi tuanbia hi a hmawng ah mui lakah an chiah i mah ruangah cun anmah bak nih an hmanmi Myawaddy TV lai le MRTV lawng nifatin an phun ralkap bawi le Tan Sui te pawl Khin Ngiu te pawl kha minta bantukin nifatin te an lang an ṭhawnnak le Kawlram an dawtnak kong lawng te khan lang a hnu ah a chung thilri ah an duh pawn ei ni bar an i tuh. Khati khan rian an ṭuan kha kha kan thei ṭung lo cu. Kha pawl kha kai ka chimmi cu si. Okay ka lawm. Mah vial siseh law tuzan le ka chimmi khi cu Falam pa i AA a ṭih tuknak kong a vun chimmi kha popular tuk ca khan ṭih ding si lo. Cun Hebrew nih Pu Daniel Sukong nih ca kuatmi khan aa lawm tuk nain a bia-eng he den chapi zapi kha an khuaruahhar tuk ca khan vun chimmi si maw si sin kan i tong ṭhan te hna lai. I ka program hi na ke program cu ni pinya sanya lei deuh hi si lai i atu lolo se zong ah hin keimah zong hi kei hi hi bantuk lei hi let tuai deuh in ka tuah bel hna lo i ka chambau caan zong kha tampi ka aw te hna zong kha a cher zei ruang ti cun rawkmi remh khi cu ka thiam ngai nain a ṭhami hmanh hi ka thiam ve rua lo i ka chambau ngaimi zong cu tampi i hmailei tu ah tlamtling deuh in tuah khawh ka rak i zuam lai. Nai hrawng kha ka aw kha an vun cher pah lengmang a ruang hi tu hi ka vun kawl thluahmah i a hmailei cun tlamtling deuh in tuah kaa zuam lai. I kei hi camera ka caw in ka hmang lo. Israel kan kal lai ah khan camera pakhat te kaa cawk i a ṭha lo mah zong cu ka hrawh cang. Ka telephone le computer bak a si tikah khan ka thilri kha a zawh phan lo ca khan si. A vui tampi aw chermi te pawl zong kha um i kha zong kha ngaihthiam kan nawl pah hna. Live na thiam rih lo ka timi zong kha um sorry si. Keimah zong kaa thawk ka si timi kha van chim ka duh. Kaa lawm kan i tong ṭhan te hna lai. I chim sual rel sual um ahcun i ngaithiam hna usih. No sung ani ne တထူတထူကိုကျွန်တော်စကားလည်းမှာချင်တယ်ခမရကိုလည်းကျွန်တော်မမုန်းဘူးတိလည်းမတိဘူးရခိုင်ကိုလည်းမမုန်းဘူးဒါပေမဲ့မကောင်းတဲ့လူကတော့မကောင်းဘူးလို့ပြောရမှာဒါကအမှန်အမှန်တရားဆိုတာဘယ်တော့မှဖုံးကွယ်လို့မရဘူးဘယ်အရာမဆိုတန်ပြန်သက်ရောက်မှုဆိုတာရှိတယ်ကိုလောက်တဲ့အကျိုးကိုကိုပဲပြန်ခံရမှာပါဆိုတော့ AA တပ်တော်တွေအာတောင်းကျမ်းနေတဲ့ပြည်သူလူထုတွေအပေါ်မှာသူတို့လုပ်ရက်တွေကကဘာတိ တိုင်းတိပြည်တိဖြစ်နေပြီအဲ့ဒါကိုကျတော့ဖုံးကွယ်ဖို့မကြိုးစားဘဲနဲ့ပြုပြင်ဖို့ကိုပဲကြိုးစားကြပါအရင်ဆုံးရခိုင်ပြည်ကိုလွတ်မြောက်ဖို့ကြိုးစားပါအဲ့ဒါကိုပဲမှာချင်တယ်ကလုံးလူကိုမမုန်းဘူးလူမျိုးကိုလည်းမမုန်းဘူးအာတိုင်းပြည်အားလုံးလွတ်မြောက်စေချင်တယ်ရခိုင်ပြည်ကိုလည်းအမြန်ဆုံးလွတ်မြောက်စေချင်တယ်ချင်းပြည်ကိုလည်းဒါပေမဲ့အခုလိုလိုစေမှာချင်းနဲ့ရခိုင်ဆိုတာကကျွန်တော်တို့ကပြဿနာကိုလာလည်းမရှိဘူးကျွန်တော်တို့ချင်းတက်တွေကိုလည်းရခိုင်ပြည်မှာမတောင်းကျင်ဘူးအာဘာမှပြဿနာမရှိဘူးရခိုင်တက်တော် AA တွေကချင်းပြည်မှာလာလို့လာမှွေလို့တာဖြစ်ပါတယ်နော်အဲ့ဒါကတော့တကယ်လူမှားနေတော့နားကိုပိတ်ပြီးမှနားမထောင်ဘူးဆိုရင်တော့သဘောပေါက်မယ်ထင်တယ်တချို့လူတွေကနားကိုဒီလိုပိတ်ပြီးမှလူမျိုးစကားကိုနားထောင်ချင်တာအဲ့ဒါကအာတဘာဝမကျဘူးမက်ဆီကိုဒီလိုအောက်ပိတ်ပြီးတော့ကြည့်ချင်နေတာအဲ့ဒါမရဘူးမမြင်နိုင်ဘူးနားပိတ်ပြီးတော့နားထောင်လို့မရဘူးအေအေတွေကအေအေတက်တော်တွေကချင်းပြည်မှာနေတယ်နော်ချင်းတက်တွေကရခိုင်ပြည်မှာအဲ့လိုလာနေကြည့်ရခိုင်တွေလက်ခံမလား CNAF ကရခိုင်ပြည်သူလူထုအပေါ်မှာဒီလိုမျိုးဖမ်းဆီးတာတွေအုပ်ချုပ်တာတွေတောင်းကျန်တာတွေမောင်းထုတ်တာတွေလောက်ကြည့်တကယ်ရခိုင်ပြည်သူတွေကလက်ခံမလားအကုန်လုံးတက်ပစ်မှာမောင်းထုတ်မှာတေချတယ်ဒါအယူစင်းဆုံးပြောပြတာနော်တစ်ဖက်သားပေါ်ကိုလှည့်ဝင်ပြီးတော့ကိုချင်းစာကြည့်အောင်မျက်စိကိုပိတ်ပြီးမကြည့်နဲ့နားကိုပိတ်ပြီးမှနားမထောင်ပါနဲ့တမိုင်းကိုလည်းဖုံးကွယ်ဖို့မကြိုးစားနဲ့ကျွန်တော်တို့ကအာပြောသမျှလောက်သမျှအရာတွေအားလုံးဟာအာထင်ကျန်နေတဲ့အရာတွေဖြစ်တယ်ချင်းနဲ့ရခိုင်ဘယ်တော့မှအမုန်းမရှိဘူးမမုန်းဘူးဒါပေမဲ့ရခိုင်တပ်တော်တွေကချင်းပြည်ကနေမဆောက်မချင်းကတော့ဒီပြဿနာတော့ရှိနေအောင်ပါပဲတကယ်လို့ချင်းတပ်တွေကရခိုင်ပြည်မှာအဲ့လိုပဲလာနေကြည့်ရင်ရခိုင်တွေလက်ခံမလားရခိုင်တွေကအဆင်ပြေမလားအေးတေကအေးတေလူနေရမယ်ဆိုတာကလူတိုင်းသိပါတယ်မိကောင်းဖခင်သားတယောက်အနေနဲ့ဒါမျိုးကိုလက်ခံတင်တယ်လို့ကျွန်တော်ယူဆတယ်အဲ့တော့ဗာဘက်ခကလုံးမင်းတောင်ထတင်ထားလိုက်။